Los ntsib sawv daws nyob rau zaum no yuav muab ib zaj sab sij huam luv luv txaus luag los tham rau sawv daws tau mloog. Zaj sab sij huam ntawm no muaj lub npe hais tias Ko tw nas tsuag. Yog hais txog Vam Kim thiab Nkauj Hnub, Vam Kim yog ib tug neeg laus muaj nyiaj nplua nuj, nws nyiam ua hluas tham hluas nkauj, tshwj xeeb yog nyiam tham cov hluas nkauj mos mos tseem tsis tau mag tes ntawd kiag li. Muaj ib hnub Vam Kim mus txog rau tom ib lub hab, nyob rau hauv lub hab ntawd muaj ib tug ntxhais tos qhuas. Vam Kim txawm mus hais rau tus ntxhais tos qhuas ntawd tias kom nrhiav ib tug hluas nkauj los rau Vam Kim, thiab muab ib las npias nrog rau khoom noj txhuam ncauj. Tus ntxhais tos qhuas ntawd thiaj nrhiav rau Vam Kim, xam tias yog thaub kej loj tuaj saib, thiaj npaj nyuag npias khoom noj nrog rau ib tug hluas nkauj los zaum nrog. Dhau ntawd ces Vam Kim nkawd txawm nchuav npias haus, sib tsoo khob nrov nreeb tsa loo haus. Ntsia ntsej muag nruj nruj ntag lauj, ntsia tag nrho, Vam Kim rub ntiag hluas nkauj los zaum ti ti, ib sab tes puag loo hluas nkauj lub duav, ho ib sab ces thwm loo Vam Kim rab me koob xav tshuaj rau hluas nkauj saib ntag. Ces txawm nug hluas nkauj hais tias, Nov, koj hais yog dab tsi? Hluas nkauj teb Vam Kim hais tias, Yog niag ve. Ua rau Vam Kim xav tias tus teb li no mas swm txiv neej heev lawm, thiaj li lem mus ntxhi yau yau rau tus ntxhais tos qhuas ntawd tias muab tus no tshem tawm nrhiav dua tus tshiab los. Ntxhais tos qhuas thiaj coj tus ntawd tawm, rov coj kiag ib tug tshiab thib ob los rau. Vam Kim ua ib yam li tus qub rau thiab, rov thwm loo Vam Kim rab me koob xav tshuaj rau saib, nug tias, Koj puas paub no yog dab tsi? Tus ob teb ib yam li tus xub thawj thiab, ua rau Vam Kim tsis raug siab, rov kom hloov dua lwm tus, thiaj rov mus coj kiag tau tus thib peb hu tias Nkauj Hnub los rau Vam Kim dua. Vam Kim ua ib yam li ob tug dhau los ntawd thiab, thwm loo Vam Kim rab me koob xav tshuaj rau saib ntag, nug tias, Koj puas paub no yog dab tsi? Nkauj Hnub ib nyuag laim muag saib, teb Vam Kim tias, Yog niag ko tw nas tsuag. Ua rau Vam Kim xav tias teb li no ntshe tsis tau ntsib dua txiv neej. Vam Kim ib ce nruj saws pob qav kaws tag nrho, thiaj hais rau ntxhais tos qhuas hais tias, Koj qhib ib hoob pw suab khaus rau wb ib pliag. Vam Kim coj loo mus pw tsuas ntsuag tsuag tsuag tag nrho, rov loo los zaum haus npias nyob tug chim chim. Vim tsis raws siab xav, thiaj rov nug Nkauj Hnub hais tias, Yog ua cas kuv muab kuv rab koob xav tshuaj rau koj saib koj thiaj hais tias yog ko tw nas tsuag? Nkauj Hnub tsis teb, haus npias dub txig xwb. Rov nug dua zaum ob tias, Kuv hnyav siab heev, thov koj taw le qhia kuv. Hais ob peb zaug lawm ua rau Nkauj Hnub npau taws thiaj li teb Vam Kim tias, Has tsis ko tw nas tsuag xwb las as, raws li kuv siv noj txhua hnub mas loj dua koj ntau npaug, me me li koj ces yog ko tw nas tsuag xwb los mas.